Dim lot o deuluodd gallu gweud bod mwy nag un aelod o'r teulu wedi canu'r anthem ar lwyfan cenedlaethol. A dyna sy'n wir am eich teulu chi. Ac o dy flan di fan hyn, dyma pam ti'n gwisgo'r menig. Y copi gwreiddiol o 1856 o Hen Wlad Fy Nhadau. Waw, amazing! Mae'n cael ei gadw fan hyn yn ddiogel yn y Llyfrgell Genedlaethol. Genedlaethol. Diolch am hwn i pawb ar y canu. Achos Evan a James. Oh, waw. Evan a James, diolch yn fawr. Waw, amazing! A ganes ti a Craig, dy frawd, wnaethoch chi ganu fe gyda'ch gilydd yn dy fe? 99, ie? Be oedd hwnna fel bod y ddoi o chi ar y cad? Dy fam na, ie, a dy dad? O, mam a dad, ie, mae mam a dad na, ie. Canu yn Anthem. Mae'n special. Mae'n special iawn. Hairs on the back of the neck stuff yn dwi. Ar ôl canu yn Anthem, gweld ble mae graig fi, cys i graig fi, a gweld mam a dad ar ôl ni, mynd i gwaith. Wel, bron i ganrif cyn hynny, 1899, oedd y recordiad cyntaf erioed, a fi moyn ti rondo na fe. Gwisga'r headphones na fan yna. O, waw. Gwisga fe. Dim moyn mi canu nawr, achos... Please cana, os ti moyn canu. Na. Cana. Dim ond brawd fi yn dweud i fi, maimio. Come on! Na. Sa'i credu nhw? Dydw ddim cael cys y hwn, chwarae rygbi. Clywed fi canu. Gwrando ar hyn. Reit de. Pwy sy'n canu? Madge Breeze. Madge Breeze y canu fe, sy'n canu, ie. Waw, amazing. Oh, amazing. Y back y canu, ydw e? Yeah, outside half.